Донарӕхӕн дӕ цард, зӕгъгӕ, арфӕ Суададжы цӕрджытӕн ныр мӕстӕймарӕгау нал кӕсы, кӕдӕй-уӕдӕй сӕм ракалд нуазыны дон. Рагӕй сӕ тыхсын кодта, уымӕн ӕмӕ дзы ныронг цух уыдысты. Цӕрджытӕ сӕ уавӕрӕй арвмӕ асинтӕ амадтой ӕмӕ сыл сыгъдӕг доны хорзӕх ӕрцыд. Бӕрнон адӕймӕгтӕ хъӕуы бакодтой дондзӕуӕн системӕйы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Адӕм фӕбуц сты, сӕ уавӕр та зынгӕ фӕрогдӕр. Кӕимӕ цӕй руаджы бахудтысты Суададжы цӕрджытӕ сӕ мидбылты, уый зонынц не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Суададжы цӕрджытӕ ныр дыууын азӕй фылдӕр донмӕ бӕлгӕйы цардысты. Адӕмӕн куыд сӕ бон уыд, афтӕ йӕ амал кодтой. Чи йӕ хӕстӕгдӕр хъӕутӕй ласта, чи цӕугӕдонӕй. Ныр хъӕуы цӕрджытӕ ахӕм сӕрнизӕй фервӕзтысты. Дон сӕм кӕлы парахатӕй. Все жители всегда обращались, вот Цӕрджытӕ ӕппынӕдзух хъаст кӕнынмӕ цыдысты администрацимӕ. Авд азы размӕ мӕ фыртӕн кодтон афӕдзы гуыл. Бацыдтӕн администрацимӕ, куывды рӕстӕг нӕм дон уӕддӕр рауадзут, зӕгъгӕ. Уӕд кран ӕрзылдтой ӕмӕ нӕм дон ракалд. Уый фӕстӕ та нӕм дон нал цыд. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дон калд ӕрмӕст бӕрӕгбӕтты рӕстӕг. Хъӕуы цӕрджытӕ-иу уӕлӕдарӕс хуыссӕнгӕрзтӕ ӕхсынӕн дон хастой уынджы къанауӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нуазынмӕ нӕ бӕззыд уыцы дон, фӕлӕ дзы хӕдзары куыстытӕ бакӕнынӕн пайда кодтой. Спасибо, конечно, всем, кто в этом участвовал. Стыр бузныг нӕ фарстамӕ нын се ргом чи раздӕхта, уыдонӕн. Афтӕ парахатӕй нӕм дон кӕд калд, уый хъуыды дӕр нал кӕнын. Афӕдз-иу нӕм иу хатт ракалд дон. Ныр цыфӕнды афон дӕр кърант куы бакӕнай, уӕд дон хӕлхӕлгӕнгӕ згъоры. Фарста аиуварс кӕнынмӕ сӕ хъус ӕрдардтой регионы разамынды центры. Нырма ӕрӕджы байгом. Ацы центртӕ фӕзындысты нӕ бӕстӕйы алы ран дӕр. Проекты сӕйраг нысан адӕмы курдиӕттыл кусын. Алы къабазы хъуыддӕгтыл дӕр кусы хицӕн специалист. Цы информаци сӕм ӕрбацӕуы, уымӕ лӕмбынӕг ӕркӕсынц ӕмӕ йӕ арвитынц, кӕмӕ хауы, уыдонмӕ. Афтӕ се ргом аздӕхтой Суададжы доны хъуыддагмӕ дӕр. Организацийы кусджытӕ уый тыххӕй базыдтой социалон хызӕгтӕй, бакуыстой йыл Алагиры районы администрациимӕ. ЦУР приступает к решению проблемы комплексно. Регионы разамынды центры цы фарстатӕ фӕзыны, уыдонмӕ уайтагъд не ргом раздахӕм. Ӕппӕт къабӕзтӕн дӕр ӕй фехъусын кӕнӕм. Иумӕйаг куыст кӕнын ӕнцондӕр ӕмӕ растдӕр у. Гӕххӕттытимӕ архайд дӕр къаддӕр у. Уыимӕ ма курдиат чи бадӕтты, уый дзуапдӕттӕг куыстуӕттыл разил-базил кӕнын нӕ хъӕуы. Уый вӕййы регионы разамынды центры бӕрны. Алы къабазӕй дӕр ам ис специалист. Уыдон уайтагъд сбӕрӕг кӕнынц, адӕмы тыхст куыд фӕрогдӕр кӕнын хъӕуы, уый. Бакусӕм ыл цыбыр рӕстӕгмӕ. Хъӕу донӕй бафсадыны тыххӕй бахъуыд Брытъиайы фырты номыл уынгмӕ цӕуӕг хӕтӕлтыл ног донцъирӕнтӕ сӕвӕрын. Ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр йӕхимӕ райста районы администраци. Суадаги проблема была в том, что Суададжы донимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ баст уыдысты, хӕтӕлтыл ӕхгӕнӕнтӕ кӕй лӕууыд, уый тыххӕй. 500 метры дӕрддзӕгыл ауагътам ног хӕтӕлтӕ. Афтӕмӕй системӕмӕ бафтыдтам Брытъиайы фырты номыл уынг, сӕвӕрдтам ма дзы уӕлӕмхасӕн донцъирӕн, ноджы тыхджындӕр, афтӕмӕй доны бӕрц дӕр фӕфылдӕр. Регионы разамынды центрмӕ курдиат бадӕттын зын нӕу. Фӕнысан кӕнӕн ӕй ис паддзахадон лӕггӕдты порталы науӕд та сӕрмагонд мобилон уӕлӕфтуаны. Уым картӕйыл уайтагъд фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстон. Рагагъоммӕ равзарын хъӕудзӕн, кӕмӕ у дӕ дзырды сӕр, уыцы къабаз. Уый фӕстӕ та дзы сӕрмагондӕй курдиатӕн йӕхи фӕнысан кӕнын. Афтӕ ма хъуыддаг цы бынатимӕ баст у, уый картӕйыл фӕбӕрӕг кӕнӕн дӕр ис. Уый фӕстӕ йыл бакусдзысты специалисттӕ. Уый тыххӕй уӕ посты сӕрмагонд адрисмӕ ӕрбацӕудзӕн дзуапп. Центрмӕ ма курдиатимӕ бахатӕн ис Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрмагонд сайтмӕ бацӕугӕйӕ дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Гаппоаты Хетӕг, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.